Tuni tak khangno hunah hih banga hun hoih hun nuam hun manpha hong pia khangno siapa Sia Cin Cin le khangno makai khempeuh le pawlpi mi khempeuh tung zongah ka lungdam a, siapa pan kipan mete siamahte sia teng khempeuh tung zongah ka lungdam mahmah hi. Tukum sia i hauh kum hi a, i sia teng in a hong ngen le hun hong zang le pen a hoih mahmah mete. Tua hi napi in ko a sia nengneng teng zong hawm den zel mete. Ina ka lung uh dam peuhmah ina kipak peuhmah ing ei. Tuni tak ina bang hong ngen nuam ka hiam cih leh, hih online khawng pana siate i thungen khempeuh khawng hong kaikhawm in a hoih tata teng mete, a thupi tata teng hong ciamteh in bu khat ah hong khum ziau in ngen leng pen nak tha ngah mahmah ding hi ve maw. Ahi zongin tuni tak ina tuate pen a omsa hi a, Pasian kiang panin a tuni tak a hong pai khempeuh a thaka i ngaihsut ding mete. Tuang tel ing, a omsate i nuntakpihsa hi a, a om nai lo. Ama kiang panin mete a thak eite i nuntakpih dingin a tuni takin a Pasian kiangah ka thungetna hi. Tedim ngam sunga om mete ka siate khat in a, Cingno aw, nang thu na ngen khawng na na ngai zel ing in, na thupi peuhmah ci ei. Lungdam mahmah ing ei, ahi zongin thu na gente na thulu nguan ngei lo a bang hang hi se hiam ci. I ngot lam ding zong a thei lo zong hi peuh lo diam mete. Thulu zong i nguan leh a thulu tawh i thungen tawh hong kituak lo ding, bang hang ci leh i siate khawng in amau hun a zat cianga kum tampi sinin mete Lai Siangtho a paizia khat tawh amau Lai Siangtho ngentehna banga Piancil a lian 1 pana a neu 5, 1 pan 5 dong step a ngen suk ngekngek. Ei a cianga tua dan hi lo mete, zing cianga hun zang ding, tuni a zong tawm thei nai lo hi lai mete, i Lai Siangtho sim ding. Tua bangin a Pasian kiang pana mete i thu ngenin i ki-apna tawh tua ciang bek, tua ciang bek hi ko a maw. Tua hi ciangin a lungdam mahmah ing. Thu tawm ngen ning maw. Minthanna tawh kidim vanglian Pasian aw, tuni takin a Topa na kammalte pulak ding ka hih manin ka hoihna om lo, ka pilna om lo pi mah a Topa aw, nangmah kong zahtakna tawh makaite thu mangin kong dinkhiatna, tuni-in ka muk ka kam hong zangin Topa Pasian aw, mite lungsim a nasak thei, mite a lungkiasak thei, mite a thanemsak thei kammalte ka muk ka kam le ka lungsim ka ngaihsutna panin hong hepkhiatsak ngiat ta inla, tuni-in na biakinn siangtho ah lunggulhna le deihna kitangsapna nei a hong zuan mi khempeuh tuni-in a hamphasa in inn lam hong ciahsak ngiat ta in. Ka muk ka kam le ka nuntakna nangmah in nong luah ngiat dingin Jesu min suangin kiapin thu kong ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Tuni tak bang hong ngen nuam ka hiam cih leh, na thaman lian mahmah ding hi cih tuni takin ah hong ngen nuam ing. Kong tel Lai Siangtho, Piancil a lian 15, a neu 1 panin a maw hong simsuk ning. A neu 1 hi pah e. Hih thute khit ciangin mang sungah Topa thu Abraham tungah hong tung a, Abraham aw, lau kei in, keimah in lauhuaina panin nang ka hong hu ding a, na thaman lian mahmah ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni tak a biakinn a hong paite maw, online pan hong kikhawmte ahi vet lo a biakinn a ngimpi tawlpi a hong pai mete, ihmut suak pipi ihmu ngam lo a hong paite khempeuh na thaman lian mahmah ding hi. Abraham kiangah Pasian in mete thupha a piak nop ciangin ah kalhna lianpi na na pia masa hi. Abraham zong lau pipi mete, biakpiakna bawl a, lau mahmah, khua a zin ciangin a ihmut la suak mahmah hi ci a Lai Siangtho sungah maw, a neu 12na sungah en pak lehang. Lau pipi, ihmut suak pipi, bang hanga ihmut suk ziau lo a om kinkan mete. A thaman lian ding ahih manin ah ngak ngiungeu hi. Tuni in ah Nang bang haksatna nei, nang bang lungkhamna nei, khatvei le ei mate, i mawtaw bill man ci lehang, i sette khong hong sia, i meiset khong hong sia zel mate. Khatveivei i mawtawte pan hong kipan zel, i mawtawte man hang ei ci leng mun khat pana hong keh zel mate. Ei tua teng tawh kilum le ta thapai. I lungkhamna tua pana i inn lamah mate, i nu i pate kilunghimawh zel mate. Tua bang vive bial teng tawh i nuntakna sungah i hun bei thapai. Lungkhamna vive teng tawh tuni inah i hunte bei thapai mate. Tua hi inah tuni na lungngulhna, na deihna, na kitangsapnate, tunin nang bang mun a thanemna nei kha, bang mun santaka haksatna nei kha. Tuni nupi papite nu bang hanga lum hithiat lo, biakinn a pai kenkan hong tu lenglang mate. I tate i it man ai ve maw? I tate vangzaw i piak nop man, i tate inah siate thungen khong ngai maw ngai lo cia a ki-en simsim ai ve maw? Phone khoihkhoih maw cih khong mate. Tua hi i tate i it i cianga biakinn a ko na nu na pate hong pai kenkan kai ve vua. Tua hi inah i tate i itna i thaman lian mahmah ding hi ci Pasian inah. Tua i cianga no zong mate, khangnote zong na nute na pate uh i thu na manna uh, nute pate lungngulhna le deih bangin na ngamtatnate uh na thaman uh lian mahmah ding hi. Na man kei uh le zong na thaman uh lian mahmah ding hi. Nam nih bek om. Tuni nang bang munah Pasian in kalhna hong pia kha hiam? Na lungngai in. Bang mun santakin tak panin a Topa in kalhna tawh hong sam hiam? Tunin Abraham tapa nei lo, tapa a piak nop manin Pasian in kalhna lianpi tawh na na sam hi. Kalhna lianpi tawh sapna, Pasian hopihna a ngahte a nungah bangin zom hiam cihleh khamna in zom hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Maizumna a thuakte mate, lungkham sinkhamna a thuakte mate, Pasian nasem siate, siamahte khong bang hun khong a zat ding hi taleh bang hi taleh haksatna mun khat pan kipan mate. Tua hi inah amau cih that a ei nangawn zong ko bang tuni tak kong pai ding uh ciang ka mawtaw cikmah a kikhak ngei lo pen tawh kihong zo vet lo. Bang cih ding hiah i mawtaw tawh la kihong zo lo ci. Ka mawtaw teng siansuah kei, kei zong mate phuisam kei, siansuah kei. Na thu ngen lo ding maw, ka mawtaw zing khawngah kikhak ngei lo, bang hang tuni taka ka pai di sese uh ciang tawh kihong ngei lo. Topa, nangman thei aw ci thu ngen ngenin inn sungah a pa la dinga ka kihei a le ka hon kik le ka kongkhak pan hong kihong lian e. Tua inah na khempeuh mate, a sia, i siate cih thadah ei a sia nengnengte nangawn zong hih bangin Pasian a ding i dinkhiat ciangin mate, khanin nasepna lianpi, kalhna lianpi tampi kingah hi. Ahi hangin ah lungkia lo hong pai phei veuveu lel mate. Tunin ei hoihna ngen dih lo, Pasian hoihna ngen ding i ciangin ah khaninin nakpi takin ah i lampi tak hong khak hi mate. Pasian a dingin ah kipia, piangthak se kei leng zong phamawh lo ai ve. I pianthak a Pasian a ding khong thungen khong i hat ciang, lasa khong i hat ciang mate, ze-etna lianpi tampi takin hong khuai tuam, i maizum nading mate, i minsiat nading, kalhna lianpi tampi takin ah i mai-ah hong dawn tuah hi. Tua pen i tel kei le mite kinuihsansan thei ai ve. Tuni na tel nak leh hihte bang hanga hih dana kalhna ngah hiam i cih leh, a nungah khapna in a zuih dingte hi. Topa in a telsiam dingin ah thupha hong pia ta hen. Tuna pawlpi mate. Pawlpi thu ci leuleu. Lungdam bawl nitaka kei pen Herod kumpipa tangthu ngen dinga siapa in hong sawl uh inah, a pulpit tung ka kah lian le ka lungsim sungah pawlpi thu pen sermon khat hong pia lian. Tua pen tuni takin a mate hong ngen nuam ing. Hih ei i pawlpi bang munah, bang mun sung panin ah Bang Lai Siangtho mun a om hiam cih leh i muh theih pak ding mete pawlpi pen. Ei teng bang zing khawng in a thusuak khawng om hen la mete. No tua lai-ah Nu Mary sa no zing khawng ciang USA pai un la pai ding in ah. Columbus ah pawlpi nei ding na sia ding uh sia paupi hi ding in ah maw. Tua hi ding in ah tua sungah no numei makai khawng sem ding, tua sungah om ding, tuate hong tua khua pan hong pai ngeingai ding mete, Pidawta pan ahi zongin ah mete, hua lam pan ahi zong, Thalmual pan ahi zong mete, hua lam ah tua khua pan ahi zong kingawm ngeingai ding ci um vet lo ding mete. Tuni hih lai muna hih Columbus sunga mete, ei ZCC pawlpi sunga pawlpi khata i din theihna pen Pasian hong ngawm loh ngal, Pasian hong puak loh ngal ei teng hih teng a kitun tuah thei lo ding hiang. Bang hang cih leh i pau kibang lo hi pah mete. I minam kibang lo, Teizang pau, Sihzang pau, Khuano pau mete. Tua dana ki-om ngeingai. I pawlpi kibang lo, Laipian, RC, AG, EBC hi lai mete. Khat in zong tuni ciang dong ko pawlpi biakna tawh pai zo ne a ci la khat zong om lo mete. I siapate, i makaite hong makaih banga, hih banga i zuih diamdiam mahmah. Pasian sisianna loh ngal mete. Hih banga om thei lo ding hi hang ci-in ah. Tua nitakin mete ka lungsim sungah hong phul ziahziah hi mah bangin ah. Tua tu nitakin ah zong hong ngenkhia ing. Tua ciang pawlpi khat sungah bang na om hiam cih leh, bang teng a om om loh phamawh hiam cih leh, siampi a na om loh phamawh. Siampi a na om leh bang na om loh phamawh hiam cih, kumpi nam hi se ve. Kumpi nam a na om loh phamawh. Tua cianga laitheite, mipilte mete a na om loh phamawh. Tua zom a bang siampi a om na leh bang teng na om hamtang hiam cih, kamsang a na om loh phamawh. Ka siate, sia luite khat bangin ah, pawlpi khat a khantoh ding ciangin Pasian in ah kamsang khat puak hamtang hi ci se ve. Pawlpi khat ah kamsang a ci a om lo na om lo. Siampi a om nak leh kamsang in zom a, kamsang a om nak leh laithei, mipilte cih dana, tua dana a na om hi teng pen. Music bang hi leh group khat, band khat hi cih pen. Tua nitak Topa hong hopihna ka sermon dingah lian ka hih man mete. Tu nitakin ah Pasian deihna khat om hi cih zong hong pulak khia ing. A Lai Siangtho zong ka et leh maw, Mate a lian 2na sungah a neu 3 pan 4 sungah en lehang, kumpite mete, siampite, laitheite ci-a tua sung tengah na na om ai ve maw, simsuk lehang mete. Tua sung tengah na na om in ah, a dangah bang hiam, Lai Siangtho lui sungah bang Paikhiatna maw, bang Paikhiatna a lian 7na sungah tam. Tua sung teng khawng a lemleng maw, kimu thei. Tua sung tengah ki-om, kimu thei hi. Siampi, kumpi, laithei, tua teng in ah na na om hamtang. Hi mah ve, i sia pan laithei kei leh ei teng bang a man hi tai ve maw. A pawlpi hi hangah i sia pan lai hong thei in, ei teng hong huh in, i vai khempeuh, i phuaimen khempeuh hong bawlsak mete. Pawlpi i cih zong a na kisam ngiat mah a na hi e. A Lai Siangtho tawh ka na et ciangin ah a na hi lua ve maw. Topa Jesu a na suak nading zong kuan na ngen hiam cih leh, a mipilte, a laitheite mete, a siampite na ngen lo in ah, kamsangpa in a laigelhna sungah ci. Kamsangpa i a laigelhna panin ah Topa Jesu suah nading khawng kimukhia thei hi ci. Tua teng hong ngen ning. Tua ciangin ah khangnote a ding maw. Khangnote a dingin upate zong thupi mahmah hi hang. Ko nungak lai khawngin a pawl sungah i music khat mete, maihkhuat khat takpi i lei nading pen mi i singpuak khawng a kithalawh kei ai ve, bilbul lena. I inn khawng zong a sing zong i nute i pate a ding pua nuam ngei lo mete. Biakinn sungah khangnote sum omsa om lo, i zon nading om lo, sum thalawh om lo ai cia, i don nading i lawm bawm ding om lo ai cia, mi singpuak peuh thalawh. Tua bang tawh maihkhuat khat kilei. Tuna upaten khangnote a dinga hoih taka hong sisiansak mate. Hia maihkhawng nuam taka na zat ziahziah ding uh hong koihsak pimpim ina. Upate zong thupi mahmah mate. Khangnote in na zat ziahziah uh a Pasian min na phat ziahziah ding uh tua a thupi hi. Tua hi na tuni tak mate Khangno hun ahih ciangah khangnote a ding vantung thu ahi zong, leitung thu ahi zong, khangnote mete, hih a tu ngemngam mete, i ute a kum a tamte mete, a zi nei nai lote a dinga ahi zong, nungakte a ding ahi zong mete, a kisam bangbang zong hong ngen to ning maw. Tua dan hi na, zing khawng ciangin ah koi banga nong pai uh ciang, bang mun panin na tawlngak uh ciang, bang nong tuak uh tak ciangin ah koi banga kikem ding cih pen maw, khangnote tungah hong ngen nuam ing. Lai Siangtho tawh kisai-a i siate in, amau i siate sinna sang a neite in amau limtakin hong ngenngen khin ahih ciangin ah maw, tua in ah khangnote a dingin ah zong tuni takin ah hong ngen nuam ing. Pasalte bang mete, zi khawng koi banga nei ding mete, numei kha zi a i neih dingte pen a innsung khawngah a citakte mah, nu le pa innsung a citak a nginate mah i leh pen zi na nei uh zong ciang mete, tua dana hilhhilh khawng kul lo ai ve. Nungakte zong innsung khawng a na i sep kei le pasal khawng i neihte, i pasalte an dik khawng kihuan thei lo pah malam maw. Mipu taih khawng kisin ding, puankhep khawng, puansawp khawng, an huan khawng kisin sitset leng i pasal neihte i paih khat zong om lo ai ve. Tuate pen kizang toto ngiat maw. Tua hi na, zi khawng nong neih tak uh cianga mete, pasalte in ah, zi khawng nong neih tak uh cianga bang teng hong hi diam cih leh, ko numeite in mete, zi khawng nong neih tak uh ciang ka pasalte uh ko ka deihna uh in ah bang hiam cih leh, pasal khat i nu, nu nei lo, pa nei lo khatte in ah pa luang nu luanga ang zuan mete, tua na phawk ding uh maw. Tua khit ciang i nu bang, i pa bang dinga, i sanggam bang ding le i haksatna teng khawng mete hong panpih thei ding, hong vaihawmpih thei ding ci-a pasal khawng kinei ai ve. Ko nungakten zong pasal khawng ka et uh ciang kimot et lo maw. A thu a la mete, tua dana kikanin tuate khawng ki-en masa ai ve. Tuate khawng ki-en in citak ding maw, citak lo ding cih khawng mete. Pasalte khawng inn sungah ngina maw, ngina lo. Hih pasal in nei leng mete a kho diam cih khawng a ki-en ai ve. Tua ciang pasalte zong zi hoih khawng na deih uh leh ngina ding. Hoih taka om ding. Na puan khawng uh khep sitset ding mete, om ningneng lo ding. Tua hi, tua banga hi ding. Nungakte khawng zong, tua cianga pasal khawng na nei uh ciang bangci kikep ding hiam cih zong ngen to lai pak zalzal ning ei maw. Nungakte zong pasal khawng na neih khit nak uh leh mete, pasal khat i zuih khit nak leh, ei i inn sunga an lim tui lim khawng peuh i pasalte kiang, i pasalte innkuan mai khawng siksana ngenngen ding hi nawn lo. Kei hong ngen ning maw. Ka u pau tawh ka ten lian ua, amau innsang ka inn ah an nek lim zaw hi ve. A hiang, ka teekpa, ka teeknu in buhcim a nek le neksak, bemeh a nek le neksak, amau nek bangbang ne om cinten. Tua va pai om cih leh amau hong sawl bangbang tua dana pai. Ka inn a an limte lunggulh nawn lo, bang hang? Ka pasal a dinga ka inn pan mo pai khin ka hih cianga maw, ka pasal bangkua le innkuan a dinga ka lungsim khempeuh ngah zaw e maw. I sanggam lamte, i nungsang lam bel hong it loh a phamawh hi ta hi ve. Amau bel hong pai thei nawn lo maw. Tua hi-in ah i pasalte kiangah i maban ding khempeuh tua dana i hih tak ciangin mete, mi beh, mi phung sungah mete, innkuan hoih khat kisuak thei pan hi cih zong ngen ning. Khatvei, pitek khat a ci hat lua dan ahi ve. Ciah, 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 ciah thapai ahi cianga a sawtna ciang a beh a phung teng zong cimtak lua ci. Tua hi-in ah a min bang phuah in Pitai bang ci liang ahi ve. Tua hi-in ah khatvei a pu neu in ah ci, i nu zong ngim lawmlawm ahih ciang tun i tute zong tangval ta ahih ciang i lo la sem nuam in tua bang khawl phot ni, hih bangin a koih phot ni ci. A tua ci-in a na uh semsem in tua le kha nih kha thum sawt in, a tua le tua a pi uh khatvei a innkuan uh a an ne a om ngeingai le hong ciah ci. Na ci ta uh zong ang sam lo lawmlawm ci, amah le amah ang ciah ci. Numeite zong maw, pasal khawng i neihte, i pasal sungah Japan ngal hong tung zongin thuak zo ning ei, na cih uh ciang kithawi ding. Mate, themkhat maw, pasalte khawng pen i nungak lai khawng niangtui khawng taih nuamin a nei khawng kinei a za-ip khawng sawk thakthak. Mate, i upmawh sang na zawng zaw e maw. I ten khit ciang kuaman bangmah na na nei nawn lo e. Tua ih ciangah tua bang dinmun ciang haksatna bang kithuak ding hiam cih leh, i ngilkial i dangtak ciang numeite in a mate, mi mai kipul ngam het lo. I sanggamte mah ki-ak uh, i nu i pate kiang mah mate, kibel. Tua dana kibel in a, tuate zong mate, i pasal lamte na zong hong theihpih. En i tai na dang ding om lo ven. Ka tanaute khat uh bang mate, zawng lua den kei, ka inn hong pai, tuni tak hong pai, ka nun tangbung khat pia zingte cia, a thaite a nek duh om nawn lo, a tai na di thei tuan lo, pai leuleu. Mate, numeite i haksat ciang mate, a dang kibel ngam lo, i nungsang mah kisawk ahih cianga mate, pasalte na zong, i zi lamte zong i itsak ding maw. Tua dan khawng zong a thupi mahmah hi. Tua cianga numei cih cianga i pasalte hoih leh poi leh, ngina leh ngina ta kei leh vang pia den ding, it bawl den ding mate. A an nek a tui dawn ding khawng pen i pasalte ei tavuan ahi ve. An khawng lawi pen na thuk nop le thuk, na nek nop le ne cih dan khawng mate. Tuate pen numeite i ngamtat ding a hoih lo maw. Tuate khawng zong ngen nuam ing. Na sin toh ding vive uh ahi ve, tuni tak kong ngen teng maw, zing khawng ciang na na sin toh ding vive uh. I pasalte khawng an ngina le ngina ta kei le hoih taka i piak tantan pen amau thupitna hi lo, ei numeite i thupitna hi ve. I pasalte bangzah tan hoih le poi le i sel kankan pen ei i thupitna hi ve. Message khawng mate, mi khempeuh in hong thei hen cia, tua dan khawngah i ngen ngen, tua dana ngen, i ngen ngen cih dan khawngah hoih vet lo maw. Tua ciang numeite pawlkhat pen banga i inn khawngah, i pasalte khawng pen innkuan sung pan a thunei pen khawng ahih leh amau zong thu nakpi taka nei nuam in a, a pasal innkuan pen a nungsangah ciah ciang hatah khawnga nei. Hihte khawng zong kidawm ding maw. Na zat toh ding uh ahi ve. Pasal khat i zuih ciang a bangkua sung thute zong selpih ding, kepsak ding. I teekte i a deih van le nate khawng zong kepsak cinten ding. I pasalte i a nute a pate khawng zong hoihtak hihsak leng maw, i pasalte a ngit lo hanga amau hehet lo. Hoihtak hihsak leng amau na hehet lo ahi ve. Tuate khawng zong a telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Tuate khawng i tel theihna zong bang hiam cih leh mate, Pasian a umte in tuate kitel thei bek ahi. Tunin na thaman a lian mahmah na san nop leh mate, tuni a kong ngen thute in Pasian kiang pana hong pai hi, khangnote aw. Zing khawng ciangin zi na nei uh, pasal na nei uh ciangin tua bangin hong ngamta toto ding hi uh teh. Kei bang khat vei heh lua mate, tangnaupi suak ka laisai tu tung peuhmah bel mun khat a kihem ding. Kei zong vacation va la ning ei, ni khat ni nih ci. Pai ding ka cih leh ka tawh mu lo, ka mawtaw tawh e, ka zonzon le mu lo. A tawh le tawl le leng ei ci, ka lupna tungah ka lupsuk le ka tawh kileng ci, nging ai ve. A nang a dena kong zonzon a koi a om na hi a lela ding ci na. Kibawl kik ning ci leng la ka heh dam ta. Kibawl thei nawn lo mate. Kibawl kik kankan ding la hong hi nawn lo. Mate, Pasian thu umte i cih a tawh bang nengin hong khia hi. Tua hi na. I kibawl khit ciang mate, i lak kik theihna khat zong om nawn lo. Tua hi cianga zi na nei uh ciangin a zong mate, na zite uh en un, pa nei lo, nu nei lo, tangahte ahih leh zong hoih takin a kem un. Numeite zong i pasalte ahih nak leh zong mate, thupit bawl ding, nginat bawl ding. Pasalte ngina lo khat ahih leh zong numei ngina khat hangin pasalte a tun zah nih thum ding a tungto hi, ci-in a thungen siamte in ngen ahih manin maw. Tua hi na, khat le khat a kisel siam ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Ciang hi Peter masa a lian 3na a neu 7 a nuai-ah sim suksuk lehang. Pasal tawh na zi tawh a no sang a thanem zaw hi, tua ahih manin ah it un ci mete. Tua ciang hong khuan lot lai mete. A nuai-ah bang om hiam cih leh, tua hi leh ci, na thungetna uh bangmah in nawngkaisak lo ding hi ci. Nang bang thungetna nei, mailam na nuntak nadingin ah bang na zite na tate tawh na ngimna, na ngelna, na thungetna nei. Tua hi leh na thungetna bangmah in hong nawngkaisak lo ding hi ci. A dang Lai Siangtho sungah om lo ahi ve. Hih mun santak na sim leu cin tua sung zong i kikepsiam nading khawng maw om hi. Numeite na zong mete, i pasalte khawng hoih tak ngina taka i hihsiamna, i kepsiamna thupi hi. Ka Korea pi pen ka zahtak le ka etteh mahmah bang hiam cih leh, nisim tawl mahmah, a pasal an nek ding pen phit lua bawlsak ngei het lo. Tawl peuhmah ding, a bang dia i dan a meh an lim i dan ta an huansak sitset ta mete. A tuamtuam a hoih taka nisim a koihsak sitset zo cih pen, ei leng tawl hang ei, no le no hi vo khawng ci suk ngawp mang ding mete. Amah hih sitset, tua pen ka etteh mahmah khat mete. Tua panin a kei zong pilna thak khat ngah kai ve. Tua hi na mete. Tuni khangnote i nuntakna sungah i zuih tohtoh ding mete. Tua lampite nungtot uh ciang, pasalte amau tua dan khawng a ang hih thakthak uh hang a bangmah na na hi het nei het lo ahih ciangah i nuntakna hong haksa toto, lam suk, lam to, lam kawi, lam phei, tua bangte i ngaihsut kawmkawl a i tate zong hong nungak hong tangval to in mual suak to dekdek hi ta maw. Tua hi na, hih bangte dinmun i om ciangin ah khatvei lai-a Nu Mary sa ni hong thungen, tua bang hun i tun ciang mete na kikepsiam nading uh hi ci a maw. Tuni takin ah kong ngen hi. Tuni tak i khangno hun sungah na thaman lian mahmah ding hi. Khangnote, i nu i pate in ah no khangnote mah tua dan a i hong lamet maw. Tua hi. Tua hi mah bangin tuni na nu deihna, na pa deihna bangin na ngamtat le zong na thaman lian mahmah ding hi. Tuni na nuntakna panin ah na teek dong a ding ngal etin ngal muh thei zen lecin na thaman hong lian mahmah ding hi. Thaman Lai Siangtho sungah, thaman cih Lai Siangtho ka et ciangah, hih Lai Siangtho thu sung, Lai Siangtho lui sung bangah tam mahmah. Thaman a kici tam mete. Jakob zong a zi ding kum 7 bang a thaman thalawh a mete, kum 7 bang pia thalawh kei hi. Tuni in ah i khan tawntung a ding, van thupha i san nading ahi zong, lei thupha i san nading ahi zongin ah thalawh tak hi. I nu i pate tungah zong thalawh tak hi. Pasian tungah thalawh tak hi. Tua i thalawh theih nading, thaman i ngah theih nading pen i thumanna zong na na hi thei. I cihtakna pan zong na na hi thei. I sepkhiatna panin zong na na hi thei hi. I thaman ngah nading pen a dang khat zaw pen i thuman lohna zong pan na na hi thei maw? I cihtak lohna zong pan na na hi thei. Tuni khasum zong tampipi i sanna, nasep hoih khawng i neihna zong, i cihtakna, i thumanna, i nginatna tung pan na na hi thei. I kiatna zong tua mah zong pan na na hi thei mete. USA semsem i tun ciangin a thupha ni khat, thusia ni khat, i boss ten ciah o hong ci ziau le a kiciah ding hi maw? Tua hi mah bangin ah i thaman a let semsem nadingin ah i thumanna, i cihtakna, i hanciamnate zong kisam mahmah hi cih zong hong ngen ning. Khangnote i nuntakna sungah Pasian ading mete na sep sawm ni. Pasian ading missionary a vei hi ni. Kei nuntakna hong en leucin khitui luangin thungen na na om kei leh, piakkhiatna tawh a pia na na om kei leh tunin kei hih lai mun ah hong ding lo ding hi. Ko lawki sungah ka khan laitak uh a, Dawi tang le ung ko bang ni 7 ni 5 cih khawng a tang kai ve vua. Tua hi na khatvei dawi tang ni 5 khawng ni 7 khawng tang. Sang ka ko le siapipa bel lungdam del lo mate. Na unau teng hong pai ci bang ci. Bang hang sang kah lo. Ko dawi tang ci le sang a dawi kitang kei ci lian mate. Ciang pum khat tawh ko nau hong bansat ai ve. Kei bel heh lua in ka tun ciang ka pa kiangah na lawk kiki zong nuam nawn kei ci kei mate. Ut nawn lo ci ngiat. Tunin mate. Ko lawki a dawi ka tan lam uh zong siapipan ang theih lua ve. Ka khua uh pana lawkipi ko ca dawi ka tan uh zong amau ang theih lua hi. Tunin amah i a zite a tate ko a lungkim lohna teng a suah nading ang sat maw zong thei tuan lo mate. Tua in kei lam pan ka lak cianga bel Pasian ka muh nading hi ci-a la siam thei mate. Tua hi na tuni ka unau na Pasian ina thupha ang pia leitungah doctor ka om kei uh nga kha doctor khawng om in mate. Kha siavuan khawng om kei in sinna khawng kei ka tunga nu bang mate sinna kalna cih khawng Pasian in cidamsakna khawng mate. Hong pia hite zong Pasian kha letsong maw Pasian kiang pana ka ngah uh hi tuate zong mate. Mi na Nobel lawkipi na hi uh cianga cina mi nang lipkhap a yang ko kuamah lipkhap se lo. Pasian ka zuih uh zong ciang zong citak. Lawki sungah thuzuihna khawng kicitak mahmah hi ve. Sikan khawng kilim zuih mahmah Pasian bek a ki-um lo ahi ve lawki sungah maw. Samhiat lo dil ci le samhiat lo pah. Tuni kongpua pial lo dih ci le kongpua kipial lo pah. Ei Khristian i cih cianga suakta lo liangin mate sikante kizui zo nawn lo. Lawki sungah tua bangin sikan khawng a kizui sitset hi Pasian bek a ki-um ngiat lo. Ko innpi ka hi uh cianga ka pa ina zin lelleng a vak suk a vak tohte a nung vakvaksak na nek awl uh pia vo na silh awl uh pia vo ci. Hong piapiasak. Tuni ina mate mite adinga i piak khiatkhiatnate ei sum vet lo. Pasian in ei i gilong vahsak. Silh le ten a man hong guan mate. Tunin Pasian ading a pia khiakhiate Pasian in na innkuan bangkua sungah a man na hih ngam zahzah hong dim ding hi. Khangnote hia worship khawng bawla i lamlam mate khangnote sung pan a kithupi siat lo penpen bang hiam cileh music group te kiphawk ngei lo hi se ai ve. Mi nong thupi siat lo napin ei ngim nginge mi ciah khin le i maih khau i bang khau teng zial lai mate. Kibuai tawntung a yang tuni na buaina na thaman Pasian in hong pia ding hi. Khangnote zong la na saknate uh taleh hia drum tum keyboard tumte ahi zongin hia worship a diangdiang no tawl lo maw bang hang hia pulpit a dianga lamlam. Pasian in tunin na thaman hong pia ding hi. Lungkia kei in. Pasian nasem i siate i siamahte zong lungkia kei un thanem kei un Pasian in. Kuamah lungdamna om kei hang no ading na thaman hong pia ding hi. Tuni hi biakinn siangtho hong zuana hong tu ken kan nute pate khangnote i hi zongin tuni Pasian in na thaman hong pia dinga zingkhawng tawh kibang lo dinginah na thaman lian mahmah ding hi. Khangnote i nute i pate thu i manna khawng maw i thaman lian ai ve neu vet lo. I khantawna ding i lampi a lam hong lak ding meivak tawh kibang hi. Na nu zahtak huai ta kei leh na pa zahtak huai ta kei leh it bawlin ngaih bawlin a thu man sawm limlimin na man sawm limlim leh na lampi Pasian in hong honsak ding hi. Tua hileh na thaman hong lian mahmah ding hi. Tuni takin ah khangno hunah hong paite hong kikhawmte thaman lian mahmah sa in Pasian in hong ciahsak henla na ihmut zong hong nuamsak ngiat ta hen. Ka lungdam mahmah hi.